pay nga paset ti panagsimba ket agkanta. Denggen tayo man ti kuna iti Biblia. Psalm chapter 98 verse 1. Kantaan yo ti Apo, iti baro a kanta. Gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti baligi, babaan iti bilag ken tinasantuan a panakabalin na. Psalm chapter 100 verse 1 to 5. Kantaan nyo ti Apo, dakay amin nga agnaed iti daga. Agdaydayo kayo asiraragsak ken kuana. Ingkay iti sangwanan na, iti naragsak a kanta. Bigbigan nyo ati Apo ket Dios. Isu tinamarswa kada tayo, ket kukwana tayo. Wen, tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Sumrek kay anapnuan iti panagyaman iti templo na. Agdaydayaw kayo amapan iti santuaryo na. Agyaman kayo kenkwana. Itanokyo tinagan na. Tanaimbag ti Apo, ket agnanayon awan inggana ti ayat na, agnanayon ti kinapudno na. Psalm chapter 68 verse 4. Kantaan niyo ti Diyos, at kanta tayo para kenkwana, nga umay anakasakay kadagiti ulet. Apo tinagan na, agragsakay iti sangwanan na. Hebrew chapter 13 verse 15. Ngarod, masapol akanayon nga agdaydayaw tayo iti Dios, akas daton tayo kenkwana, babaan ken ni Jesus. Ti daton nga agtaod iti bibig, na ipakaammo tayo ti dayag tinagan na. Psalm chapter 95 verse 1 to 6. Umay kayo, kat idaydayo tayo ti Apo. Kantaan tayo asirarag-o ti Dios asalaknib tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na, kat agyaman tayo. Ipaayan tayo iti naragsak a kanta apagdaydayaw kenkwana. Tati Apo manakabalin a Dios, naindaklan nga ari, naturturay ngam amin adi Dios. Iturayan na ti entero adaga. Manipod iti kaunggan arukib, agingga iti kangatuan at turod. Inaramid na ti taaw kat kukwana. Uray ti daga, sinukob ti ima na. Umay kayo, agparintumeng tay iti sakaanan na. Ket agdaydayaw tayo kenkwana. Agrukbab tayo iti Apo anamarswa kada tayo. First Chronicles chapter 16 verse 9 to 11. Kantaan niyo ti Apo iti pagdaydayaw. Ipakaamuyo dagiti inaramid na anakaskas daaw. Agragsak tayo, takukwana tayo ti Apo. Agragsak kuma, amin nga agdaydayaw kenkwana. Ingkay agpatulong iti Apo, ket kanayon nga agdaydayaw kayo kenkwana.
Ephesians chapter 5 verse 19 to 20. Iti panagsasarita yo, usarin nyo dagiti balikas dagiti salmo, himno, ken na espirituan akan kanta. Kantaan nyo ti Apo kadagiti himno, ken salmo, abuyugan ti naimpuswan a panagdaydayaw. Kanayon nga agyaman kayo iti Dios Ama, gapu kadagiti amin a banag, itinagan ni Apo tayo a Hesukristo. Colossians chapter 3 verse 16. Agtalinaad kuma kadagiti puso yo ti mensahe ni Kristo, iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo iti amin a kinasirip. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno, ken na espirituan akan kanta. Anapno ti puso yo ti panagyaman iti Dios. Acts chapter 16 verse 25 to 26. Idi tuminga ti rabii, agkarkararag da Pablo ken Silas, ken agkankantada kadagiti himno a pagdaydayaw iti Dios. Agdengdengeg kadakwada dagiti dadduma a balud, pagamuan, naggingined iti napigsa. Nagungun ti intero a fondasyon ti pagbaludan. Naglukat a dagos dagiti amin a ridaw, ket naikat ti kawar dagiti amin a balod. Psalm chapter 146 verse 1 to 2. Madaydayaw ti Apo, kararwak idaydayaw mo ti Apo. Idaydayaw ko ti Apo iti unos ti panagbiag ko. Kantaak ti Diyos ko, kadagiti salmo, agingga a mauyos ti anges ko. Psalm chapter 40 verse 3. Insurunak nga agkanta iti baro a himno, may sa akanta a pagdaydayaw iti Diyos tayo. Agbuteng to ti adu a makakita, ket iti Apo agtalekda. Psalm chapter 27 verse 6. Iti kasta, parmakekto, dagiti kabusor ko anang likmot kanya. Iti templo na, agdatunak to asiraragsak. Agkantaak to, agdaydayawak to ken ni Yahweh. Psalm chapter 104 verse 33. Kantaak ti Apo iti unos ti panagbiag ko. When no laket adaanges ko, idaydayaw ko ti Diyos ko. Psalm chapter 66 verse 17 to 19. Nagdawatak ken kuana at tulungan na. Indaydayaw ko, babaan kadagiti kanta. No jak in kankano dagiti basol ko, saan nakuma nga impangag ti Apo. Ngem, saan la adinangag ti Dios, sinong batan na pa'y ti kararap ko. Amen.